ja see on siis ka järelvaadatav, ma panin lindistamise peale. Nii et me võime siis tagant järgi ka vaadata seda, kui tekis veel mingisugused küsimusi ja tekib huvi veel pärast tagant järele vaadata seda. Nii. Ühesõnaga, ma ei tea, kui palju teil on kogemust meeste ja naiste vahelisest erinevusest nagu boksitreeningutel. Kindlasti olete märganud, et teiste spordialadel vahed on päris suured. Ja näiteks kergejõustikus on ilmselge, et mehed ja naised jooksevad eraldi startis. Et kuigi näiteks 100 meetri tulemus parimatel naistel tihti peale ületab näiteks tavaliste meeste või isegi mõnede meesportlaste tulemusi, siis 100 meetri jooksetega neid ometigi kokku ei panda. Nii et üks aspekt on ka see, et kindlasti on naistel võimalik treenida vastavaid omadusi ja treenituse tõttu võivad nad siis ületada ka meeste teatud näitajaid. Aga jah, Hannes, sul on kindlasti seal Tartu Ülikooli juures olnud naissportlastega tegemist, on mingil määral kogemust. Jaanusel ka klubis Sirge käisid tüürukud vahepeal päris usinesti boksimas. Klubis Round on ka nii mõnedki naised käinud. Veiko ja Georgi teoses ma ei tea, ei oska öelda, et kuidas teil on, et kas on Georgi näiteks on teil kogemusi naisboksijatega või naisboksijate osas? Aga hea küll, et ma alustan siis oma selle ettekandega peale. Ja nüüd kõigepealt siis pealkiri oleks somaatilised iseärasused meeste ja naiste vahel. Ja need somaatilised erinevused siis ka tõstavad esile sellise füsioloogilise aspekti omakorda. Et kui ütleme, näiteks lihas massi vahekord on meeste kasuks, eks ole, siis see kindlasti tõstab ka esile jõu vahekorra. Et jõu näitajad meestel on suuremad juba tänu sellele, et meeste lihas mass on suurem. Aga see, et erinevused meeste ja naiste võimekuse vahel on ilmsed, päris selged, aga ei ole nende erinevuste põhjused, et mis tõttu naiste vastupidavusnäitajad näiteks jäävad alla meeste vastupidavusnäitajatele, et miks naistel on nii suusa kui jooksu kui ujumisaladel näiteks omad kategooriad, miks nad ei siis ei või meestega koos võistelda. Kui vaatame meeste ja naiste kehtivad maailma rekordeid, siis neid võrreldes silneb, et mehed ületavad naisi nii vastupidavus kui ka kiirusjõu aladel. Näiteks 100 kuni 400 meetri jooksudes on naiste tipptulemus meeste omast 10-11% nõrgem. Jooksudistantsidel 800 meetrit kuni maraton jääb erinevus 10-12% piiresse. Kehakaalu kategooria kuni 69 kilogrammi on olemas nii naiste kui meeste tõstmises. Et seetõttu on lihtne võrrelda, et milline see vahe omakorda on. Et kui näiteks võtta kahe tõste kogu summa, rebimise ja tõukamise naiste maailma rekordid jäävad selles võistlusklassis meestele tipptulemustele allava vastavalt 20-22%. Et see erinevus on ikkagi jõuosas on päris tunduv.
ja noh, kui vaadata näiteks meeste ja naiste boksi kaalukategooriaid, siis ka noh, kui me paneme ikkagi 69 kilose mehe, 69 kilose naise vastu, siis sama treenitusastme juures kindlasti meeste jõuvahekord on selgelt meeste kasuks. Aga milleks üldse on vaja treeneril teada siis soolisi aspekte? Et tänapäeval, noh, ütleme, meeste ja naiste võrdsus üldiselt meie ühiskonnas on väga oluline aspekt, millest räägitakse väga palju. Näiteks on naised tulnud poliitikasse, on presidendid, peaministrid ja nii edasi, on võtnud sisse meeste positsioone. Vaad see sama tendents jätkub ka spordis, nii et spordis võime öelda, et on samasugused aspekte, et näiteks ei olnud ju varem naiste maadlust, ei olnud naiste maadlus olümpiakavas, nüüd on. Ei olnud ju varem naiste boks olümpiakavas, esimest korda oli siis 2012. aastal Londonis. Nii et noh, kuigi sellest on juba 8 aastat, siis siiski kõigest 8 aastat on naiste boks olümpiakavas, eks ole. Ja nüüd siis suurendatakse naiste osakaalu, kui algselt oli 3 kehakaalu olümpiamängudel, siis nüüd on järgmistel olümpiamängudel neid 5. Ja naiste kohtade arv siis kasvab ka boksis ja näete ka, noh, näiteks Põhjamaades tendents on väga naispositiivne, et mida aega edasi, seda rohkem naisi on boksi treeningutes. Ka sama Thai boksis, eks ole, kickboksis, mis on Eestis väga, väga tugevalt näha, et naisi käib kickboksi treeningutes vaata vahest isegi, et rohkem kui mehi. Et jah, kõik see oleks olnud ju mõeldamatu, ütleme kuskil kas 50 või 60 aastat tagasi koguni. Et lihtsalt maailm ja ümbruskond meie ümber muutub ja see sotsiaalkultuuriline tegur on mõjutanud ka siis seda, et jah, peame hakkama naisi ka boksi treeningutel ette valmistama. Et kui naised on tavaliselt, meie jaoks olnud ikkagi imetlusobjekt ja nõnda öelda, missivõistlustel vaadatakse ikkagi naisi, siis tänapäeval on ka mistervõistlusi korraldatud ja vastupidiselt siis naised tulevad meeste aladele. Et meie jaoks on siiski oluline teada neid peamisi sugude vahelisi bioloogilisi erinevusi, treenerit on eelkõige, mis mõjutavad kehalist võimekust ja selle arendatavust. Kui vaadata jõuvõimete erinevust, siis näiteks võtta meeste ja naiste kaalukategooriat tõstmises. Noh, tõstmine on selline, minu arust väga hea näitaja, mis jõuvõimed, maksimaalsed jõuvõimed võiks nagu näidata. Et näiteks meestel 77 kilogrammi kehakaalus, naistel kuni 70, plus 75 kilogrammi kehakaalus, siis meestel 175 rebimise tulemus, naistel maailmarekord 151. Tõukamises sama kehakaal, meestel 210, naistel 188. Ehk noh, need erinevused on siin protsentuaalselt, ütleme niimoodi, 10-15% piiril. Teistes kehakaaludes, jah, näiteks 69 kilogrammi on see erinevus siin, ütleme, üle 20%. Et keskelt läbi erinevused kuskil 20% on siis meeste ja naiste jõuvõimetes. Vastupidavusvõimete erinevus. Vaadates nagu lühidistantse, siis meeste 100 meetri maailmarekord 9.58, naistel 100 meetri maailmarekord 10.49, ehk peaaegu sekund aeglasem. Noh, see sekund 100 meetris on ikkagi väga suur, eks ole, väga suur vahe. Noh, 10% praktiliselt ikkagi on ta siin ajalise vahena.
200 meetrit, 400 meetrit samasugune vahe. Nii et noh, ütleme, et see vahe ei suurene distantsi suurenedes. Protsentuaalselt jääb sinna 10%, 12% piiri peale. Maratoni tulemus meeste maailma rekord 2.03.38, naiste maailma rekord 2.15.25. Ehk kuskil 10% on siis see vahe. Ja ka noh, triatlonit vaatate siis või mõnda sega lähed, kus on nii naised ja mehed koos, eks ole, siis ikkagi treenitumad naised edestavad neid mehi, kes ei ole nii treenitud, aga reeglina ikkagi meeste rahvad on eespool, eks ole. Et kui võtta sama treenituse astme juures mees ja naine, siis mees reeglina jõuab ikkagi kiiremini ja rohkem joosta. Kui vaadata meile boksi treeneritele olulisi asju, et mis võiks olla olulised? Eelkõige muidugi kehakaal ja kehakoostis. Teame ju, et siin on väga suured erinevused. Kui vaadata vanuselisi aspekte, siis vanuseliselt on toimib ta niimoodi, et soolised erinevused kehakaalus, kehamõõtmetes ja koostises tulevad esile alates puberteedi east. Kuni puberteedi eani võime öelda, et noh, tüdrukud on vahest poistest isegi suuremad, tugevamad ja jõulisemad. Et puberteedi eas hakkab tugev testosterooni produtsioon ja kasvuhormooni hakkab meeste organismi rohkem tulema. Seetõttu ka nende jõuvõimed suurenevad ja nad kasvavad natuke kiiremini. Tüdrukutel, ütleme kuni 15-aastased tüdrukud võivad olla juba tegelikult nagu päris täiskasvanud, et selles mõttes tüdrukud akseleeruvad ehk arenevad välja natuke kiiremini kui poisid. Et selline 15-aastane noormees noh, on veel päris poiss, et seal arenguruumi veel on, eks ole, et suurevad nii kehakaal kui pikkus. Tüdrukutel reeglina see kehakaal ja pikkus lõpeb, nende areng lõpeb kuskil 15 kuni 16 aasta vanuse juures. Vanuses 18 kuni 24 eluaastat on naised meestest keskmiselt 13 sentimeetrit lühemad ja 14 kuni 18 kilogrammi kergemad. Aga huvitav on aspekt rasva osakaal keha koostises, kuigi ütleme, et naised võibolla järgivad oma kaalu paremini, sellepärast, et nendel on oluline ikkagi head välja näha ja võimalikult saledad. Aga rasva osakaal naiste keha koostises selles vanuses on 20 kuni 25 ja see on päris selline normaalne keskmine. Meeste kehakaal selles vanuses ehk 18 kuni 24 aastat on siis 13 kuni 16%. Nii et siin on see erinevus 7 kuni 9%. Ja tuleneb see siis naiste somaatilisest erinevusest, et kuna naistel on rinnad, siis need koguvad kõige rohkem rasva ja teiseks siis puusa vöötmele. Et naistel on laiem talje ja seetõttu ka sinna lihtsalt koguneb rohkem rasva. Nahaalune rasvkude on see juures võrdne, et nüüd kui hakata vaatama ülejäänd, et kuhu siis tegelikult rasvaku koguna meeste loomulikult kõhupiirkonda, eks ole, ja naistel ka kõhupiirkonda peale seda. Aga kus ja kas on mõistlik rasva arvelt seda kehakaalu siis langetada nii meestel kui naistel, siis see on oma ette küsimus, et loomulik, et meeste kehakaalu vähendamine põhiliselt käib siis rasva arvelt, et kui ütleme, su rasva protsent enne võistlustele ettevalmistamist on 15 peal, siis oleks soovitatav, et see rasva protsent langeb alla 10, ehk rasva arvelt on kehamassi võimalik alla võtta kuskil 5%. Rääkides siin, noh, ütleme keskmiselt 70 kilosest noormehest, siis see tähendaks juba 3,5 kilo puhtalt rasva arvelt, rasva arvude arvelt.
ja see ei ole üldse tervisele kahjulik. Naistel, kui nüüd võtta see rasvaprotsent 5% madalamaks, kui ta on 20 peal, siis 15 peale, kui lasta juba rasvaprotsent ja nii edasi, siis muutub nendel oluliselt hormonaalne ainevahetus, kuna rasvu kasutatakse hormonaalse ainevahetuse jaoks hormoonide tootmiseks. Ja esimene tunnusmärk liiga madala rasvaprotsendile ja valele toitumisele on see, kui naistel tekivad menstruatsioonihäired. Ja see on üks väga tugev mõjutaja omakorda kogu psühholoogiasse ja naiste taastumist mõjutab täpselt samamoodi. Et kuidas nad taastuvad siis treeningprotsessi käigus. Vanuse suurenedes kasvab rasva osakaal keha koostises nii naistel kui ka meestel. Miks ta siis vanuse suurenedes kasvab? No, põhjus on see, et organismi rakkude vahelist, et epiteelkudedesse hakkab siis rohkem kogunema rasva. Kuna liikumine väheneb, kuna ainevahetuslikud protsessid aeglustuvad, siis nii meestel kui naistel hakkab seda rasva kõigepealt sinna kudede vahele tekkima. Ehk see ilmneb siis selle puhul, et kui sa vähekene liigutama hakkad, siis hakkab juba nahk kergelt leemendama ja higi voolama. Ja see, et rasvarakud siis seovad oluliselt vett, eks ole, see omakorda tõstab ka kehakaalu. Kui vaadata rasvavaba massi vanuslikes aspektides, siis rasvavaba mass, ehk me peame selle all siis silmas nii luukudet kui lihaskudet. Ja ma pärast saadan teile ka need slaidid, te saate slaidid, et natukene täpsemalt vaadata. Kuni 13 eluaastani, kus siis poiste kasvus tekib tugev akseleratsioon, on rasvavaba mass enam vähem ühesugune. Ja peale seda siis hakkab hüppeliselt erinevus kasvama. Just nimelt rasvavaba massi osas. Mida see tähendab? See tähendab siis seda, et luud muutuvad tugevamaks ja lihaskude kasvab. Et lihaskude kasvab siis meestel oluliselt sellel perioodil. Kuni 19-20 aastani, kui siis see kasvuprotsess pidurdub. Füsioloogilistest parameetritest rääkides siis, kui vaadata näiteks aeglasi lihaskiudusid. Aeglased lihaskiud teevad siis tööd pikakestelisel tööl ja nende ristilõike pindala meestel on 5700, naistel 3875. Et siin erinevus ristlõike pindalas on päris oluline, 5700 ja 3875. Kiirete lihaskiudude ristlõike pindala ei ole nii suur. Meestel on see 5000 piires ja naistel 4200 piires. Ehk siin siis ristlõike pindala on väiksem, tähendab põhimõtteliselt kiireid lihaskiude on enam vähem sama jagu. Kopsude vitaalkapasiteet, ehk kui palju siis hingamisel kopsud laienevad, kui palju nad mahutavad õhku. Meestel on 4,8 liitrit ja naistel 3,2 liitrit, ehk samuti väga, väga oluline näitaja kopsude mahu osas. Ja kopsude totaalkapasiteet, ehk mis oleneb samuti rindkere liikuvusest veel, siis meestel 6 liitrit ja naistel 4,2. Südame maht, ehk südame maht siis omakorda mõjutab südame löögivõimsust. Südame maht on meestel 785 milliliitrit. No, see 785 milliliitrit, see on üks selline veini pudeli täis, ütleme niimoodi. Ja
naistel on see 560 milliliitrit. Ehk siin on vahe 200 milliliitrit siis südame mahus. Ja südame löögi maht puhkeolekus 118 milliliitrit meestel, naistel 92 milliliitrit. Südame maksimaalne minutimaht tähendab siis seda, et kui palju liitrit minutis suudab süda vereringes pumbata. Meestel 24 liitrit, naistel 18 liitrit. See on nüüd üks oluline asi lisaks aeglaste ristilõike, lihaskõud ristilõike pindalale, mis siis mõjutab seda, et meeste töövõime on oluliselt suurem kui naistel. Maksimaalne hapniku tarbimine keskmiselt treenitud meestel 55 milliliitrit kilogrammi kohta minutis ja naistel 42,4. Ehk ka suur vahe üle 10 milliliitri kilogrammi kohta minutis. Ja hemoglobiini kontsentratsioon samuti üks oluline näitaja. Meestel 15,3 grammi detsiliitri kohta, naistel 13,6. Seetõttu naistel eriti menstruatsiooni tsüklikäigus on soovitatav vaadata üle oluliselt see raua saamine. Ehk raud siis aitab hemoglobiini taset hoida ja tõsta. Nii et mida selleks siis kasutada, nii punast värvi juurviljasid, nagu punapeeti, punast kapsast, aga võib ka apteegist täitsa vabalt osta hematogeeni. Hematogeen on siis selline aine, mis soodustab vere hemoglobiini produktsiooni. Samuti on vere maht meestel suurem, 5,3 liitrit, naistel 4,1 liitrit. Ja see ka omakorda loomulikult mõjutab siis seda, et kui palju toitaineid ringleb meestel organismis ja kui palju naistel, et omakorda üks tegur, mis olu omakorda siis mõjutab väga palju võimsust. Kui vaadata nüüd mehi ja naisi omavahel, jah, siis on selge, et meestel on siin teatud eripärased somaatilised eelised. Naiste vahel see reegel ei kehti, et nii nagu ka meestel, eks ole, nii ka naistel on võimalik treeningu tulemusena neid aspekte muuta. Et tugevamini treenides saad ikkagi tugevamaks, nii nagu meil esimeses loengus juttu oli, et need, kes rohkem suusa treenis käisid, siis nende tulemused olid ka paremad. Kõrgemal tasemel tekib siin omakorda tähtis tegur psühholoogia. Naiste psühholoogia ja meeste psühholoogia on oluliselt erinev. Et kui on teil olnud kokkupuudet naiste boksis, eks ole, siis nende häälestamine võistlusteks ja nende treenimine käib sootus teistmoodi, kui see käib meeste puhul. Aga räägime funksionaalsetest ja füsioloogilistest aspektidest veel. Ja võtame vaatluse alla praegu vastupidavuse. Soolised erinevused maksimaalne hapniku tarbimises hakkavad ilmnema puberteedi eas. Treenimata, kuid terve noore mehe ja naise puhul on see näitaja vastavalt 3,5 kuni 3,8 ja 2 kuni 2,4 liitrit minutis. See on siis puberteedi eas juba, et kui ütleme, mehed ei ole veel täiskasvanud, aga naised siiski on juba suhteliselt tugevalt välja arenenud. Millest see maksimaalne hapniku tarbimine siis tuleneb? Tuleneb loomulikult ka sellest, et mida rohkem on sul lihasmassi, seda rohkem sa hapnikuga tarbid. Kuigi ometigi on siin, nagu näha, meestel 3,5 kuni 3,8 ehk poole võrra hapniku tarbimist rohkem. Nii, meil on siis
10 minutit tuli teavitus, et 10 minutit veel aega, loeng lõpuni viia, et jõuame ilusti. Arvestades maksimaalse hapniku tarbumise absoluut väärtuse ümber kilogrammi kehakaalu kohta, ilneb, et sugude vaheline erinevus küll väheneb, aga ta ei kao kuskile. Mehe ja naise vastavad näitajad on siis 45-55 milliliitrit kilogrammi kohta minutis ja 38-42 milliliitrit kilogrammi kohta minutis. Ja see erinevus on siis 20%, nii et ütleme siin võimsuse ja vastupidavuse oluline vahe on rohkem meeste kasuks, kuigi võiks arvata, et on vastupidi, et pigem on see jõunäitaja, mis meeste osas meestele rohkem eeliseid annab. Aga mis need jõunäitajad siis on? Kehakaal, kehamõõtmed ja koostis mõjutavad ka jõunäitajad. Soolised erinevused lihaste jõus ilmnevad hakkavad suurema puberteedi east alates, kui siis meestel hakkab rohkem organismi tulema testosterooni ja kasvuhormooni. Kui võrrelda terveid ja treenimata naisi, siis nendel käelihaste absoluutne jõud on ligikaudu 40-60% väiksem kui meestel. Jalalihaste osas erinevus on väiksem, jääb sinna 25-30% piiresse. Et mida me siis tegelikult saaks siin treenida? Ehk kui naiste jõud, käelihaste absoluutne jõud on 40-60% meestest väiksem, siis tähendab seda, et eelkõige õlavöötme treenimise kaudu on meil võimalik naiste jõuvõimed oluliselt parandada võrreldes meestega. Jalalihaste osas loomulikult on väga oluline teha ka jalalihaste harjutusi. Tihti peale jõu tegemisel unustatakse ära, et jalgadest tegelikult hakkab see jõud peale. Jah, me peame tegema sügavkükke, jah, me peame tegema suurte raskustega, me peame ka tegema hüppeharjutusi. Ja eelkõige tasakaaluharjutusi, sellepärast, et boksi matsis on suhteliselt oluline ikkagi oma jalgade peal püsida kuni matsi lõpuni. Et kui jalad alt ära kaovad, siis on ilmselt ka mats läbi, aga jalalihastel on selleks väga oluline osa. Õlavöötme treenimise puhul, ütleme, naistel toimub natukene kiirendatud areng, kasutame eestikeelset sõnu parem, kiirendatud areng seetõttu, et kui nad hakkavad tegelema nende boksi harjutustega, siis nende õlavööde ja õlalihased ja kättelihased arenevad. No, see on selline ajalooline aspekt võibolla rohkem, et mehed, kes on teinud rohkem füüsilist tööd kätega, siis nii küttinud kui ehitanud, tegelikult rohkem ehitustöid kui majapidamistöid, siis see on lihtsalt ajaloo jooksul niimoodi välja kujunenud. Vaatame veel ainevahetust. Uuringute andmed näitavad, et nii mõõduka intensiivsusega, ehk see on 60% kuskil maksimaalset hapniku tarbimisest, kui ka suure, see on siis 80% maksimaalsest hapniku tarbimisest. Intensiivsusega vastupidavustööl oksudeeritakse treenimata naise organismis võrreldes mehe omaga rohkem rasvhappeid. Ehk rasva kasutatakse rohkem treenimata naise organismis meestega võrreldes. Ja see kehakaalu ja ainevahetuse osas omab suurt tähtsust. Et kui naiste rahvas tuleb boksi trenni näiteks, siis miks on fitness boks nendele väga hea, sest nad hakkavad rohkem kasutama rasvhappeid ja keha koostis muutub, ehk nende lihase protsent tõuseb ja rasva protsent langeb. Mehed kasutavad tööks rohkem esialgu süsivesikuid, aga naised kasutavad siis rasvu kõigepealt. Vastupidavustreeningu tulemusena suureneb nii mehe kui naise lihaste võime
rasva oksudeerida ehk siis rasva põletada. Kuid sooline erinevus siiski säilib. Et mehed siis kulutavad küll rohkem energiat, aga naised kulutavad rohkem rasvasid. Milline on siis treeningu mõju nii meestele kui naistele? Nii vastupidavus kui ka jõutreening vähendavad treenimata meestel ja naistel kehakaalu ja rasvkoe osakaalu keha koostises ning suurendavad keha rasvavaba massi. Treening soodustab luukoe tiheduse ja massi suurenemist, stimuleerides mineraalainete ladestumist luudesse nii meestel kui ka naistel. Lihaste jõud on positiivses korrelatsioonis luutihedusega, ehk mida tugevamad luud meil on, seda rohkem on ka jõudu. Et ise enesest mõistetav, et mida jässakam sa oled, mida tugevam on sinu luustik, seda tugevam oled sa ise, seda rohkem on ka lihastes jõudu. Ja see omakorda mõjutab siit nii meeste kui naiste somaatika puhul. Energiadefitsiidi ja kaltsiumi vaeguse foonil puudub treeningul luustiku arengut stimuleeriv toime. Seetõttu peaksid sportlased ka kaalu langetamise puhul saama piisavalt palju energiat, seda süsivesikute näol ning eelkõige proteiinide näol ja loomulikult saama ka palju kaltsiumit. Kaltsiumi saamise olulislikkus eriti boksis on väga oluline. Kui kaltsiumit ei saada, siis hakkab luukude habranema. Tekivad nii põsesarnad vigastused, tekivad kätte vigastused, tekivad eelkõige kulumised liigestes ja see võib viia sportlase tugeva väsimuseni ja pidurdab tema arengut. Nii et kaltsiumi saamine. Kaltsiumi saamiseks on vaja D-vitamiini. D-vitamiin laseb luustikul kaltsiumit omada paremini, muutuvad tugevast. Ehk kaltsiumi omastamiseks on vaja D-vitamiini. Ja D-vitamiin saadakse rasvhapetest, näiteks kalalihast, kalast ja nii edasi. Näiteks õlides on palju D-vitamiini. Et seetõttu kaalu langetamisel mitte mingil juhul ei tohiks jätta neid oma menüüst välja. Ja mis siis on meil tähelepanuväärsed aspektid, mida meeles pidada? Kaalu langetamine boksis, koormuse doseerimine, psühholoogilised aspektid ja samuti sotsiaalsed eripärad. Eriti kui vaadata siis treeningtegevust, näiteks siis naiste treenides on ikkagi natukene juttu rohkem kui meeste treeningutes. Et selline oli natuke lühi ülevaade, et millised erinevused on nii füüsiliselt meestel kui naistel. Ja ma vaatan, et mul on kuskil minut aega on loengu aega järgi jäänud enne kui see automaatselt kinni läheb, et kas on kellegil küsimusi. Et need slaidid, jah, slaidid ma siis saadan teile niimoodi, et slaidide pealt saate veel vaadata ja seal on tabelid peal. Et kohe, kui see loeng läbi saab, siis ma saadan teile need maili peale ja saate selle sama asja veel üle vaadata. Et homme me siis jätkame kell 11. Kell 11 on meil Moskva ülikooli lektori loeng. Ja see on küll vene keeles, aga ma siis tõlgin selle eesti keelde ümber. Nii et kasutame seda sama linki, mida me ka täna kasutasime nii siia kui hommikusse loengusse sisenemiseks. Aga head õhtud siis kõigile. Nägemist.